Bueno, señores, hoy es miércoles. Ahí sí, hoy es miércoles 12 de octubre del año 2022. Como diría un amigo, hoy es Día de la Raza y cumplen años algunos amigos, como el caso de Félix Victorino. Felicidades, señor Victorino. Bueno, señores, en este día, estas son las noticias más interesantes. Conocen hoy la medida de coerción al chofer del lío de Bávaro, al chofer que se volcó cargado de turistas y que ya han fallecido 4 turistas por este trágico accidente. El Juzgado de Paz Especial de Tránsito del Distrito Judicial de la Altagracia conoce hoy la audiencia para la medida de coerción contra el chofer del autobús que se volcó con 51 turistas a bordo el pasado jueves 6 de octubre. ¿Qué va a pasar? Bueno, esperemos, porque hay presión, mucha presión en este caso. Requerirán registro ONAPI y aprobación Junta de Vecinos para nuevos colegios. El Ministerio de Educación puso en vigencia un manual de procedimiento para las instituciones educativas privadas que fortalece los requerimientos para operar un colegio y requerirá un certificado de nombre comercial expedido por la Oficina Nacional de Propiedad Industrial ONAPI y una comunicación expedida por la Junta de Vecinos correspondiente indicando la no oposición a la instalación del centro educativo. El manual fue colgado en la página web del Ministerio de Educación con el fin de orientar el accionar de que estas entidades, desde los lineamientos establecidos por la institución y que modifica los procesos para que se pueda instalar un colegio en la República Dominicana. Bueno, se van a acabar los colegios de patio. Señores, y hablando de colegio, 3 estudiantes resultaron heridos de varias puñaladas en una escuela de San Luis. ¿Usted vio eso? 3 estudiantes heridos a puñaladas en una escuela. 3 estudiantes heridos de varias estocadas, supuestamente por otro compañero, en una escuela del Distrito Municipal de San Luis, en Santo Domingo Este. Según datos, el hecho ocurrió este martes en la escuela Aura Violeta Forestieri. Ay, Dios mío, qué cosa esta, qué caso este. Señores, la ONU pide aliviar la deuda de Haití y otros países latinoamericanos. Ahí sí, esa le gusta mucho. El titular de la Dirección General de Impuestos Internos sobre gravar plataformas digitales es un tema que está en pausa, sí, pero no suspendido. El titular de la DGII dijo que está en pausa el proceso para la aplicación del impuesto sobre transferencia a bienes industrializados y servicios, ITEVIS, a los servicios digitales, entre otras plataformas que operan a nivel mundial y que se sirven en República Dominicana. Esperemos a ver qué pasa. Fiscalía peruana denuncia al presidente Pedro Castillo por corrupción. El fiscal
de la Nación de Perú, o la fiscal, Patricia Benavides, presentó este martes una denuncia constitucional en el Congreso contra el presidente Pedro Castillo por liderar una supuesta organización criminal, así como por tráfico de influencias y complicidad en un presunto caso de corrupción o fraude. Bueno, qué cosa esta es. Señores, y el Colegio Médico Dominicano anuncia marchas en Asua y San Francisco de Macorís contra las ARS y las AFP. El Colegio Médico Dominicano, sus sociedades especializadas y diversas organizaciones de estudiantes y profesores anunciaron 2 nuevas marchas en contra de las ARS y de las AFP. Bueno, ahí está, señores. 2 marchas más. La CIA investiga aeronave que se salió de la pista de aterrizaje en el Higüero. Ay, Dios mío, qué susto le dio esta avioneta a los que tienen que trabajar en esa terminal. La Comisión de Investigación de Accidentes de Aviación asumió la investigación sobre la aeronave que salió de la pista al momento de aterrizar en el aeropuerto de la Isabela, el Higüero, en Santo Domingo Norte, la tarde de este martes. Ay, señores, qué susto. El organismo dijo que el avión marca Cessna con matrícula dominicana en una operación privada desde Santiago de Cuba al Higüero se salió de la pista mientras caía una fuerte lluvia sobre la misma. Afortunadamente, los ocupantes resultaron todos ilesos, aunque la entidad no reveló la cantidad de personas que iban a bordo de esa aeronave. Las causas están siendo investigadas por esta comisión, aseguró en una publicación en su cuenta de red social Instagram. Bueno, más temprano en la tarde, el piloto Francisco J. Díaz dijo que el avión regresaba desde Santiago de Cuba a las 3:50 de la tarde y que las fuertes lluvias provocaron que se saliera de la pista. La ruta del avión está verificada en la aplicación que monitorea los vuelos a nivel mundial. El piloto indicó que uno de los camiones de bomberos se atascó en el lodo cuando iba a brindar asistencia y se quejó de que la pista no está apta para aterrizar bajo lluvias. Bueno, ojalá que revisen eso, porque es tremendo susto se llevaron los ocupantes de esa avioneta. En otras informaciones, tenemos que Alejandrina Germán dice que no se pueden sumar los votos de Luis de León a Margarita. Entonces, lo ideal es que la gente de Luis de León voten directamente por Margarita. Conozca las preguntas que harán en el 10º Censo Nacional de Población y Vivienda. Busque las preguntas que están en las redes sociales. Los abogados de Mantequilla dicen que ha recuperado el dinero de 2 bancos. El deslave en Venezuela, cambio climático, la niña en planificación urbana anárquica.
Ministerio o un misterio rodea el asesinato a puñalada de una niña de 12 años allá en Jaina. Y diputado renuncia del Partido Cívico Renovador y se pone a disposición de todos. Se declara independiente un diputado que renunció del Partido Cívico Renovador. Se fue otro que brincó la tablita. Señores, gracias. Muchas gracias por su sintonía. Si Dios lo permite, mañana estamos de regreso en otra entrega más del Puerto TV en Noticias. Nos vemos.